Wallahi, ngamdjo hutola ushahidi pvo bangweni kiyama ukana wewe mengoni mwa wandru ikao we usahilishe mamasikini. Wewe mengoni mwa wandru ikao we usahilishe wandru ikao ngwao harumwa tabu na mashaka. Ngamdjo hutola ushahidi hosoni mwe Mola. Mashababi mararu ikao wawafikiana ukana haina mndru yabale le dzade lahahe, wende harumwa plage, wende wabule miziki, wende wasakarihe, wadiwaze mbapvi ye zapvira. Wabakisha ile rabala na hwenda hula plage. Ye mdzima ola hapveze ngwendo harumwa duka ikao lo hali ndrondrondro kabisa. Yende yahule nguo zaho plage ili yadjende yafanyie wandzani wahahe hola bwabwa la surprise. Ye mnaidjana ola hondji ho dukani hula, haparisa mdzadze masikini ikao hadungana ndene mna mwanahe. Ze swiraya ne ze nguo, ngasongo umwambia ukana wala wandru mamasikini ndrondrondro kabisa. Ye mnaidjana ola hapvaya nguo za nyambuha. Ye mnaidjana ola ngutsongo hambia ma mdzadze hahe ukana bo ma, nirenge ze nguo zila nipvae nipviaze mbapvi nikae dje mabani hangu ntsisoka djuma upvaya nguo za nyambuha. Ye mdzadze ola hamwambia ukana bo ma, izo kweli ze nguo zahaho zinyambuha bo mwana, sha alhamdulillahi rabbil alamin, zihusitiri kutswenda wazi. Ye mnaidjana ola hazingara guguruka bo ma, ngamwandzo nipviaze dje mabani hangu. Ye mdzadze ola handjia pvala hauzisa ye bei yaheze nguo zila. Hahundru ukana ila bei ikao tsi ndrongo ikao idjo paro mkinishiha mndru hama ndaye yaihule. Ye mdzadze ola hakantsi pvala nge djuma ufwari ye mnaimwana hahe ola, she mnaimwana ola doko haraya. Hadjihundru ukana katsina shuwa, hadjuso ola mnaimwana ngumtoho dukani hamvu. Ye mwanamme ola nge pvala nguono zila pia ikao ngazidjihiriwo. Ye mwanamme ola ye estomac ivibre. Hashikitiha ndrondrondro kabisa. Ye mnaidjana ola hapara ola mdzadze ola hudja hula dukani hula. Hende harenge zila nguo, hende hazilipvia, hazinike mnaidjana ola, hatowa ye mapesa bakisha pvala hanike mnaimwana ola. Hamdjia ndrondrondro kabisa, hambusu. Ye mnaidjana ola handiso tseha na ufumbaria nge hama, wala tsi nde yaka pvala yakaulila. Ye mdzadze ola hadjusa ye mandza hamba ukana, Mnyezi Mngu nahutiye furaha bo mwana mma hangu hama ndiyo waritiyayo. Mnyezi Mngu nahusahilishe zahaho duniani na akhira bo mwana mma hangu, hama nde namna wanisahilisha, wasahilisha ne mnaimwana woyi. Mnyezi Mngu nahuhifadhwi na haina ajali itsokao yontsi. Hazihundra ye mwamba kapvatsi taabu bo mwana mshe hangu. Wadungana pvala wende zao. Ye shababi ola hafikiri ukana ngudjo wahi yende ho dahoni, yende yarenge mapesa mandrwadjina, yadje yaredjei, yadje yahule zila nguo, ili yende yafanyie wandzani wahe ola bwabwa la surprise. Tsi hale pvala mdzima mengoni mwe mwandzani wa ola hampara mwambia ukana, pveza udje ba kapvatsi wakati, kwezi ho utukufu wahaho. Ola shababi ola harenge le gari pvala, hende hula mahala ikao wandzani wahe wala waka humlinda. Hawaparisa ngwao ho garini hula. Buwa umwango pvala handjia ho garini. Tsi hale, mze wahe hampara mwambia ukana bo mwa, pveza udje, be famiyi hangu wadja hunu dahoni wamba ukana ngwandzo wahuone. Kwana uro hapvana ikati mpaka wahuono. Ye shababi ola hambia mbaba ukana kaninke mba wakati baba ntsidjani plane mbapvi ndami no wandzani wangu. Sha netimizi notsodja iho direct. Karadhi ba kapvatsi wakati kwezi ho utukufu waho bo mwana hangu. Ba ngamhuniko waadi eka watimizi ngotsodjo uroha direct kapvatsi hata mba taabu. Ye shababi ola hakantsi pvala ngutsongo utufu mze wahahe. Wala walo ho garini hula wandzani wahe ola waishiya. Wamwambia ukana kapvatsi taabu karadhi rehubali rehuwaswilishe wende one famiyi haho. Kose ngodjo mahala nge udje uredjei. Ndo ndizo wala wabalia ola mwananya ola wamwaswilisha ho dahoni hula. Ye shababi ola halaulia ye famiyi pvala. Ye famiyi wasa waroha pvala ngwendo zao. Ye shababi ola harenge telefoni hapare mwandzani wahe wa mwando. Katsuishiya mndru yamdjibu. Hapare wa pvili. Katsuhundra mndru yamdjibu. Djuma uhawili yawapara harumwa telefoni yawajwemba habari, kapvatsi umdjibu. Hafikiri ukana pvala ngwammaniyao. Hafikiri ukana pvala haina mndru pvala hasamuhila usiu ha ukana hahomo ndrondrondro kabisa. Ye shababi ola haka udjwa hula mahala harenge taksi ngwendo. Haono magari ikao yo mendji ndrondrondro kabisa. Haono zambelasi na fidjo ya magari ikao Allah Allah. Ye shababi ola habo mwango hadubu pvala, hotsengela pvala. Haparisa la gari ikao lifanya aksida likauha. Ye mavile nga ubojo. Ndo tunda pvala haparisa wala nda wala wandzani wahe wala. Oho moni mwe le gari la wavubama. Le gari la ye mavile nga dongo brrr. Wandru ngwa udjuma ufikiri ye pvanu ngaridjoka ubwe miwango ini udje ili riwahifadhwi. Namnadje ridjoka ushinda rihwi mazababi wanu. Namnadje ridjoka ushinda rivukishe mazababi yanu. Ye mwanamme ola havibre. Ye mwanamme ola matsozi yandiso mshinda. Ye mwanamme ola hamba ukana, wallahi hamba kweli ye mwenye hamba ukana, swadaka yo uzima wa usiu wa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Swadaka yo uka sibabu Mnyezi Mngu hahifadhwi mndru na haina shari itsokao yontsi. Ye mwanamme ola harenge azima ukana nguredjei bo Mngu dju, katsuhandza ndrongo za maaswi tsena. Katsutsaha ndrongo za ukana yaheze ye Mola usiu. Ye mwanamme ola haelewa ukana pvala ye swadaka ila, ila nde yakauka sibabu Mnyezi Mngu yamhifadhwi ne aksida ila. Ye mwanamme ola ndo ndizo hatubi hastaghfiru Mnyezi Mngu. Swadaka yo uka sibabu Mnyezi Mngu uhifadhwi na haina shari itsokao yontsi. Yo uka sibabu ye malaika wado ombelea ye mtowa swadaka dua ndjema. Masikini we mdru ikao kutsudjua swadaka ufanana hindrini. Masikini we utsohelewa ukana pvanu swadaka tsi mpaka mapesa. Masikini we utsudjua ukana pvanu mdru udjua upartaje ndrongoo za khairi mdru hanuni ya ukana ila swadaka yaho wazaya mdru. Hau ila swadaka yaho wafu wa karibu na mdru. Masikini we utsudjua ukana yeka hutrangaza ndrongoo za khairi, ila ze adjiri zila haina mdru ikao hangalia ze ndrongoo za khairi zila, ngotsongo unikiwa ze adjiri izo. Ngawe sawa nola ikao hafanya ze ndrongoo za khairi zila. Masikini we utsudjua ukana haina wakati wa partaje ndrongoo za uharamu, ndrongoo ikao ngodjua ukana zinu ngazidjo uka ajali yahaho pvo bangweni kiyama. Ngodjua ukana ze ndrongoo zinu Mnyezi Mungu katsiradhi. Ngodjua ukana ze ndrongoo zinu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam katsiradhi opvahanu yaliyo. Haina mdru mwenye uona ze ndrongoo zila, ngawe na maaswi, nawe ngawe ajali yahe maaswi wandru wala wayarengao. Nawe ngotsongo handzishiwa ye maaswi yaho wandru wala ikao waono ze ndrongoo zila. Haukana wende sibabu wakauona ze ndrongoo za ushamfu zila. Masikini we utsudjua ukana yeka hurantsi ye roho mbi yahaho, ne shainudiya shahaho, ne roho ndzidu yahaho, no muo mwi wahaho hupartaje kiswa inu hununi ya ukana inu swadaka yaho wahuzaya, hau inu swadaka yaho wafu wa karibu nawe, Mnyezi Mungu ngudjo do wanike itaka iyo hata haina mwaha ridjo ulawa ulemenguni. Wallahi nganyi mwandzoni nyontsi pia hasibabu de Mola. Hata nyi mwipviwao ne ze kiswa za haina mwendza ankili. Sha ka radhi, urentsi shainudiya, udo trangaza ndjema dja zinu, ze adjiri zidjo uka zahatru nawe. Ba we trangaza ndjema dja zinu, ngawe na zilipvwa zema, eka tsi nda hunu ndiho rendao. Salamu alaikum.